Koktisal horo Khowai IS tangnogo sikok hapjakmani patimung. Twlangwi thangkha kaibrwi computer, kaibrwi type machine, kaichi ceiling fan tei 200 kg rod. Sikok hapmani koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Khowai thanani police. ফ্যান আছিল 10-12টা। টিন, লোহা। না, না, এটা নিতেছে, নিয়া। Koktisal horo Khowai SP tangno ganani Khowai IS tangnogo sikok hapjakmani patimungno kitingwi police ni sakao achaijak tabuk dal bidal sungmung. SP office ganani tangnogo se abo hai khe sikok habwi mano hinkhe thana bai hakchalni kami amchaini tongkhor boro thangwi sogwi sinai. Abono twiwi kwrwi kaisa phirokmung. Koktisal horo Khowai IS tangnogo sikok hapjakmani patimung. Twlangwi thangkha kaibrwi computer, kaibrwi type machine, kaichi ceiling fan tei 200 kg rod. Sikok hapmani koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Khowai thanani police. Tang salphungo office o phaimani yagulo nugwi mankha sikok hapmani mangpili. আইএস অফিসের স্টোর রুম থেকে আমরার কিবা, আমরার ওই পুরান কিছু জিনিস আছিল, আলাদা একটা রুম করে রাখছি। রুমে জানালা খুললে, জানালা ভাঙ্গিয়া চুর ঢুকিয়া আমরার 10টা ফ্যান, চারটা কম্পিউটার, চারটা type machine, rod, tin, এটি সব নিয়ে গেছে। অফিসে আইয়া দেখি আমরার দরজাটা খোলা। কবে দেখছেন? এটা আজকে, আজকে তারিখ হলো গা 21 তারিখ, 21/8/2023। কত টাকার জিনিস হতে পারে? এবার এই যে 60-70 হাজার টাকার জিনিস তো হইবে। থানায় কি মামলা করছেন? না, করছি না এখন। Kok silsamung manmani yagulo sikokrokno naituknani bagwi habao ongkhorjak tabuk Khowai thanani police. Khowaini simi Biplobni kokthum, Chini Khorang.